No te conviene, querida. Me dijeron hace tiempo, y aún lo siguen diciendo, cuando huidos de ultratumba se me aparecen en sueños, en la oscuridad retumba, cual mazo golpeando el hierro, la tediosa letanía que a fuer de ser recurrente se va haciendo harto cansina. Recuerda, no te conviene. ¡Qué atrevimiento el de ellos! Pero ¿cómo podrían saber que entregarse al ser amado es trascender la divinidad del ser si nunca amaron ni amados fueron? Lástima siento por ellos, porque negado les fue beber del manantial del amor, y tan sedientos murieron. Recuerda, no te conviene. Insisten, importunando mi placentero descanso. Si al menos pudieran comprender que amarnos ha sido, es el más preciado regalo que la vida nos ha otorgado. Pero ¿cómo podrían comprenderlo si a lo largo de su existencia vana y hasta finalizar su último verano no hicieron sino cercenar la urdimbre de la esperanza? Lástima siento por ellos, porque tan solos y transidos se hallan allá, allende el silencio.